insan yang berjasa kepada kita sebagai utusan Allah, untuk berdoa kepada Allah, untuk memohon kepada Allah, dan untuk diangkat darjat kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak lain dan tidak bukan, itulah majlis maulid yang diadakan adalah untuk meraih pemberian. Tidak ada hal yang mungkar, tidak ada mengumpat orang, tidak ada mencercah orang, tidak ada mengurangkan hak orang lain. Semua yang kita lakukan dalam majlis-majlis maulid seperti ini adalah semuanya diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dalam hadisnya beliau ketika melihat para sahabat sedang berzikir kepada Allah secara berkelompok, kemudian ditanya oleh Nabi, ma ajlasakum, apa sebab kamu semua duduk, yakni ketika duduk bersama-sama berzikir. Katanya, jalasna nazkurullah, kami duduk berzikir kepada Allah karena menganugerahkan kepada kami adalah Islam dan diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Katanya, Allahi ma ajlasakum illa dzalik, demi Allah kamu tidak duduk kecuali untuk itu sahaja. Katanya, Allahi ma ajlasana illa dzalik, kami duduk hanya untuk itu sahaja wahai Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, aku mengambil sumpah daripada kamu bukan oleh kerana aku tak percaya jawaban kamu, akan tetapi aku melihat bahwasanya Allah Subhanahu wa taala membangga-banggakan kamu di hadapan para malaikat. Pada majlis zikir Allah bangga kepada hambanya. Pada majlis ilmu Allah bangga kepada mereka yang duduk dalam majlis ilmu. Bagaimana Allah bangga? Adakah ada kekurangan kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga Allah berbangga? Adakah majlis yang kita lakukan ini adalah kita lakukan dengan diri kita? Wallahi tidak ada seorang pun daripada kita yang melangkah daripada rumahnya ke tempat ini kecuali dia juga yang bagi petunjuk. Tidaklah dimudahkan urusan kita untuk ada di tempat ini duduk sekian lama berjam-jam kecuali beliau yang kecuali Allah juga yang memberikan sakinah untuk kita duduk tenang dalam majlis seumpama ini. Kalau bukan dia menginginkan kebaikan kepada kita, dicampakkan ke tempat yang lain, entah pergi ke timur atau pergi ke barat atau majlis-majlis yang tak ada guna. Tetapi Allah Subhanahu wa taala bimbing kita semua untuk hadir dalam majlis seperti ini. Puji Allah, puji Rasulullah, tidak lain dan tidak bukan adalah menginginkan kebaikan daripadanya Subhanahu wa taala. Hanya dikatakan oleh Nabi, Allah membangga-banggakan kamu, yakni orang-orang di dalam majlis seperti ini di hadapan para malaikat, supaya kita tahu kadarnya majlis ini, supaya kita menyadari betapa mulianya majlis-majlis seumpama ini, betapa besarnya keagungan dan kemuliaan majlis seumpama ini. Untuk kita sentiasa berada dalam majlis-majlis seperti ini adalah fadl, satu anugerah dari Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Mudah-mudahan apa yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita pada malam hari ini ditambahkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada majlis-majlis yang akan datang. Tujuan daripada diadakan majlis seperti ini adalah al-irtibat bis-salihin, irtibat bi aslah as-salihin, mempunyai hubungan dengan orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hadirin dan hadirat, di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menciptakan makhluk ini dan bertukar generasi, dan tidak ada sesiapa pun diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala kekal, la malaikat wala jin wala manusia. Hatta iblis yang diberi panjang umur, satu hari pun juga dia akan mati. Itu bagi iblis adalah satu tanda laknatnya Allah Subhanahu wa taala kepadanya, karena dia meminta kepada Allah untuk panjang umur tapi untuk menyesatkan orang lain. Akan tetapi manusia yang lain diberi oleh Allah Subhanahu wa taala peluang dan masa dengan bertukar satu dengan yang lainnya. Pertukaran ini mempunyai hikmah yang besar. Hari ini kita adalah mengganti orang-orang sebelum kita. Satu hari nanti orang lain akan menggantikan kita. Demikian pertukaran bumi ini, siang dan malam, generasi pun juga bertukar. Dan hikmah daripada pertukaran ini adalah untuk kita tidak terputus daripada hubungan yang sebelum, supaya yang akan datang tak terputus juga dengan hubungan yang sebelum melalui kita perantaranya. Oleh sebab yang demikian, mempunyai hubungan dengan orang-orang yang baik ini adalah kunci untuk mendapatkan kebaikan. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, Inna Safa wal Marwata min sya'airillah. Sesungguhnya Safa dan Marwah bahagian daripada syiar-syiarnya Allah. Safa itu bukit, Marwah itu juga bukit. Lalu kenapa bukit dikatakan syiar?
Batu dikatakan syiar. Ka'bah itu batu, tapi dikatakan juga syiar. Itu tanah Arafah, tanah kosong, juga dikatakan syiar. Mina itu kosong tanah, tak ada penghuninya kecuali orang pergi ke haji, dikatakan syiar. Untuk apa kita Allah Subhanahu wa taala menyebutkan semua itu sebagai syiar kalau bukan untuk mengingati orang-orang dahulu yang pernah mengimarahkan dengan ibadahnya kepada Allah di tempat tersebut, sehingga mengingati mereka melalui apa yang fisikal ada di hadapan mata kita, yaitu mengingati tentang Safa dan Marwah. Kita tengok gunungnya Safa dan Marwah, tapi kita punya minda, kita punya memori, kita punya hati, kita punya ilmu, itu kembali kepada bagaimana Siti Hajar yang bergerak daripada sini pergi ke sini dalam keadaan mencari air, tawakal kepada Allah, pasrah kepada Allah, redha kepada Allah. Itu yang bermain dalam fikiran kita, bukan kita membayangkan Safa dan Marwah berapa ketinggiannya, batu ini daripada batu apa. Tidak fokus kepada fisikal. Demikian juga ketika melihat kepada Ka'bah, ianya adalah batu, mungkin ditukar satu masa ke semasa dengan batu yang lain. Batunya itu tidak ada nilainya pada zat batu itu, tapi apa yang ada pada batu itu adalah apa yang Allah Subhanahu wa taala jadikan kepada Ka'bah untuk menjadi tempat kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Umar bin Khattab melihat kepada Hajar Aswad, katanya, "Wallahi ya Hajar, sesungguhnya engkau adalah batu, tidak dapat memberikan manfaat ataupun mudarat. Kalau bukan oleh kerana aku nampak Nabi cium engkau, aku tak cium kepada engkau." Kata Sayyidina Umar mengatakan kepada Hajar Aswad, dia cakap kepada Hajar Aswad, dia bukan ingin berbicara kepada Hajar Aswad untuk memberitahukan kepada kita bagaimana melihat kepada sesuatu daripada mindar, daripada kacamata syariat yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kata Sayyidina Ali mengatakan kepada Sayyidina Umar, "Ya Umar, ya Amirul Mukminin, itu Hajar Aswad akan memberikan manfaat juga, menjadi sebab mudarat bagi seseorang." Katanya, "Bagaimana itu wahai Abul Hasan?" Kata Sayyidina Umar mengatakan kepada Sayyidina Ali, "Bukankah di akhirat nanti batu itu akan berbicara, diberi lidah oleh Allah Subhanahu wa taala dan memberitahukan kepada Allah orang yang datang dan mengucup Hajar Aswad dan disaksikan oleh Hajar Aswad itu sendiri." Oleh sebab itu kalau orang itu pergi ke tawaf mengatakan, "Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa wafa'an bi ahdika." Ya Allah, dengan dasar iman kepada engkau dan juga memenuhi janji kepada engkau. Janji yang dimaksudkan adalah ketika orang mengambil janji dan sumpah kepada Allah untuk beriman, itu dicatat namanya dan diletakkan di Hajar Aswad. Itu Hajar Aswad akan menjadi saksi nanti di hari kiamat kepada mereka yang memenuhi iqrar dan janjinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu dijadikan semua itu wasilah untuk mendekati orang-orang yang mulia di sisi Allah. Tak cukup daripada itu, mengingati kepada orang-orang yang mulia melalui hari-hari dan juga melalui peristiwa-peristiwa. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, "Wa dzakkirhum bi ayyamillah, inna fi dzalika laayatin likulli sabarin syakur." Wahai Musa, berikan peringatan kepada kaum-kaum kamu akan hari-hari kebesaran Allah. Yang dimaksudkan adalah Allah memerintahkan kepada Nabi Musa untuk mengingatkan kepada Bani Israel mengingati peristiwa-peristiwa besar. Peristiwa-peristiwa besar yang dimaksudkan itu adalah anugerah yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Bani Israel. Turunnya al-manna was-salwa, makanan yang namanya al-manna was-salwa diberikan oleh Allah kepada Bani Israel. Turunnya bala yang diturunkan oleh Allah kepada Firaun, sehingga dengan bala itu binasalah Firaun. Beberapa dugaan untuk menyedarkan kepada Firaun dan kelompok-kelompoknya dengan turunnya macam-macam dugaan dari Allah Subhanahu wa taala. Kejadian-kejadian dan diselamatkannya Bani Israel daripada kejaran Firaun. Kejadian itu berlaku kepada Bani Israel, disuruh oleh Allah kepada Nabi Musa mengingatkan kepada Bani Israel supaya mengingati kejadian-kejadian itu. Kejadiannya sudah selesai, orangnya sudah yang dibinasakan sudah tidak ada lagi, Firaunnya sudah tidak ada. Untuk apa mengingatinya kalau bukan oleh pada peringatan hal-hal tersebut ada hikmah yang besar. Oleh sebab itu kita mengingati tentang peristiwa kelahiran Nabi Muhammad SAW. Kelahirannya sudah selesai, nabinya sudah menyampaikan, nabinya sudah kembali ke rahmat Allah Subhanahu wa taala, tapi diingati juga sampai hari ini. Kenapa tiap tahun itu diingati bulan Rabiul Awal peristiwa kelahiran baginda Rasulullah SAW?
Lah itu Bani Israel diperintahkan untuk mengingati peristiwa selamatnya Nabi Musa daripada kejaran Firaun kan juga setiap tahun juga pada 10 Muharram. Nah, waktu Nabi hijrah ke Madinah didapati Yahudi berpuasa. Katanya kenapa mereka berpuasa? Sebab hari ini diselamatkannya Musa daripada kejaran Firaun. Katanya nahnu ahaqu bi Musa minhum. Kita lebih utama untuk berpuasa. Berpuasa Nabi pada 10 Muharram pada mengingati peristiwa selamatnya Nabi Musa daripada kejaran Firaun. Bila berlakunya peristiwa kejaran selamatnya Nabi Musa daripada kejaran Firaun, ribuan tahun yang lalu, bermakna selama ribuan tahun itu diingati peristiwa selamatnya Nabi Musa daripada kejaran Firaun sampai zaman Nabi Muhammad SAW. Hatta Nabi Muhammad itu adalah lebih mulia daripada Nabi Musa, maka diperingatkan kepada umat Nabi Muhammad untuk mengingati peristiwa yang terjadi kepada Nabi selain daripada Rasulullah, yang peristiwa itu besar, diingati juga dengan kita berpuasa 10 hari bulan Muharram. Kita berpuasa 10 Muharram setiap setiap tahun sekali atau setiap 10 setiap bulan. Kan 10 setahun sekali kita berpuasa 10 hari bulan Muharram. Apa pasal kita berpuasa? Karena itu hari diselamatkannya Nabi Musa daripada kejaran Firaun. Demikian juga memperingati Nabi SAW pada setiap tahunnya, walaupun tak ada masa had untuk mengingati tentang maulid Rasulullah SAW, akan tetapi ini adalah umpama refresh akan hubungan kita dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila bulan Ramadan kita ingat tentang puasa dan nuzulul Quran serta perang Badar. Bila bulan Rajab kita mengingati peristiwa Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila Rabiul Awal hari kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu sebab kenapa diraikan pada setiap tahun, tidak lain dan tidak bukan adalah untuk mengeratkan hubungan kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Seperti mana kita dengarkan sebentar tadi, tidaklah cukup hubungan dengan baginda Rasulullah hanya sekedar cinta tanpa diikuti dengan pelaksanaan dan juga qudwah atau mengikuti kepada baginda Rasulullah. Hadirin hadirat, mari kita bersama-sama menghayati daripada peristiwa kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dengan quwwatul irtibat, dengan kekuatan hubungan dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu memberikan keynote untuk kita ini memahami, menghayati makna yang dikatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Katanya aqrabukum minni manzilan yaumal qiyamah. Orang yang paling dekat dengan aku nanti di hari kiamat. Ya, ini berbicara tentang dekatnya dengan Nabi. Tadi dikatakan yang paling susah itu orang kalau jauh daripada Allah atau jauh daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala Imam Abdullah bin Al-Haddad mengatakan asgamani hijranuhu fakana bil wasli syifa. Yang menyakitkan saya itu kalau ada hijrah, yakni dijauhkan daripada kekasih. Itu penyakit yang paling menyakitkan yang tak dapat dan tak ada ubatnya kecuali apa yang dapat mengubati rasa hijrah ini atau al-hajr, dijauhkan daripada kekasih. Apa ubatnya? Fakana bil wasli asy-syifa. Ubatnya itu kalau jumpa, ubatnya itu kalau bertemu, kalau ubatnya itu jadi bersama. Ya salam, subhanallah. Suatu hari Imam Syafi'i ziarah kepada Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal dalam keadaan sakit, maka diziarahi oleh Imam Syafi'i. Imam Ahmad tengok wajah Imam Syafi'i cergas, dia punya badan datang sehat itu, kemudian sembuh dari penyakitnya. Setelah kembalinya Imam Syafi'i, teringat kedatangan Imam Syafi'i dan ziarahnya, sehingga dia semakin pulih karena bertemu dengan kekasihnya, orang yang amat disanjung oleh Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Syafi'i tengok Imam Ahmad bin Hanbal ketika diziarahi sakit, balik ke rumah dia yang sakit. Karena melihat kekasihnya sakit, balik ke rumah dia pun sakit juga. Imam Ahmad bin Hanbal dengar Imam Syafi'i sakit, maka keluar daripada rumahnya, diziarahi Imam Syafi'i. Maka Imam Syafi'i tengok Imam Ahmad bin Hanbal sudah sembuh, dia pun sembuh juga. Bukan Panadol obatnya, bukan antibiotik obatnya. Bertemu dengan mereka orang-orang yang dikasihi, itu menjadi ubat kepada orang yang sakit, baik itu zahir atau sakit pun yang batin. Dikatakan tentang hal ini, katanya maridul habibu fazurtuhu. Orang yang saya kasihi ini sakit, maka saya ziarah kepadanya. Famaridtu min asafi alaih. Maka saya tengok kekasih saya ini sakit, saya balik, saya yang sakit. Syufiyal habibu fazarani. Orang yang saya ziarahi itu yang sakit sembuh dan dia ziarah kepada saya.
fasyufitu min nadhari ilaih. Saya jadi sembuh karena tengok kepada orang kekasih saya ini jadi sembuh juga. Ya subhanallah, kalau ini adalah antara Habib dan Mahbub, antara orang yang mengasihi dan orang dikasihi daripada kalangan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, alangkah kalau kita dapat tengok kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau dapat bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai jauh daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau beliau memberikan satu keynote untuk dekat dengan beliau dengan kathratus salam, aqrabukum minni manzilan yaumal qiyamah aktsarukum alayya salah. Orang yang paling dekat dengan aku nanti di hari kiamat adalah orang yang dia banyak bersalawat kepada aku. Wailun liman lam yarani yaumal qiyamah, mengatakan kepada Siti Aisyah, ha Aisyah, celaka orang yang tak tengok muka ini nanti di hari kiamat. Kata Nabi SAW, katanya, man la yaraka yaumal qiyamah ya Rasulullah. Gal, siapa orang tak tengok engkau di hari kiamat ya Rasulullah? Qal man dzukirtu indahu falam yusalli alai, disebut nama saya tak bersalawat kepada saya, kata Nabi SAW. Ya subhanallah, kenapa Nabi itu bagi tahu celaka yang tak tengok muka ini? Bukankah semua orang nanti di hari kiamat akan tengok keagungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada beliau? Kenapa juga Nabi memberikan kata-kata yang begitu tegas sehingga mengatakan celaka orang yang tengok, sehingga dijadikan ukuran di hari kiamat nanti orang yang berjaya dan orang yang yang gagal dengan melihat wajah Nabi atau tak melihat wajah Nabi. Yang tengok wajah Nabi dia berjaya, yang tak tengok wajah Nabi dia celaka. Celaka orang yang tak tengok muka ini nanti di hari kiamat, kata Nabi SAW. Wajah apa ini sehingga dikatakan demikian oleh baginda Rasulullah SAW? Didahulukan keselamatan orang itu dengan terkaitan dengan wajah Nabi, dikuburnya dulu. Masuk kubur disoal oleh malaikat Munkar dan Nakir, ma taqulu fi hadzal rajul? Apa yang kamu tahu tentang orang ini? Kata malaikat Munkar dan Nakir. Sebagian ulama mengatakan ditunjukkan wajah Nabi SAW di hadapan orang yang baru masuk dalam alam barzakhnya. Selain man rabbuka man nabiyuka ma taqulu fi hadzal rajul? Apa yang kamu tahu tentang orang ini? Wala kita hidup di zamannya, wala kita pun hidup seperti sahabat, seperti mana dikatakan tadi. Kita sekian lama jauh daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adakah kita akan ditanya? Itu soalnya bukan kepada sahabat saja, tapi itu kepada semua umat. Lalu kalau begitu umat yang tak tengok Nabi macam mana? Ukurannya adalah pada ikutnya kepada Nabi SAW atau tidak. Yang ikut kepada Nabi 100 million %, dia akan jawab itu kalau Rasulullah Muhammad SAW. Sebab sunnahnya, ajarannya, tunjuk ajarnya, syariatnya diamalkan. Bagaimana akan mengikuti kepada, tidak melihat kepada orang yang ajarannya diikuti setiap saat ketika selama hidup di atas muka bumi ini? Wallahi akan tengok dengan jelas. Hatta tak pernah melihat Nabi SAW selama berada di atas muka bumi ini. Kalau syariatnya dilakukan, dia akan menjawab dengan lisannya begitu fasih kalau itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Adapun orang yang jauh daripada Rasulullah, la ikut Rasulullah, wala hadir majlisnya Rasulullah, wala berselawat kepada Rasulullah dan tak tahu apapun. Katanya, ma taqul fi hadzal rajul? Qal la darait wala talait. Engkau tak akan tahu dan kena sekali di alam barzakhnya dengan adab wal iyad billah ketika ditunjukkan wajah Nabi dan dia tidak boleh menjawabnya. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, kita ingin tengok wajah itu di sini di dunia, dan kita tengok wajah itu di barzakh, dan kita ingin tengok wajah itu nanti di hari kiamat, dan kita ingin tengok wajah itu nanti di syurga. Itu yang menjadi impian kepada orang yang mencinta. Kata sebagai penutup, kata Imam Al-Busiri, dia mengatakan, na'am sara taifu man ahwa fa'arraqani wal hubbu ya'taridul ladzati bil alami. Berbicara tentang orang pencinta kepada yang dicinta, kalau cintanya itu betul-betul maksimum, maka dia tak boleh tidur. Cinta kepada orang yang amat dicintai, dia akan menjadikan yang mencinta menderita. Ini bukan cakap romantik ini. Ini berbicara tentang mencintai Nabi SAW. Ya'taridul ladzat bil alami. Kelezatan akan berubah menjadi sakit. Apakah yang menjadi penyakit yang paling berbahaya kepada pecinta? Penyakit yang berbahaya kepada pecinta adalah bila berpisah daripada yang dicinta. Kita tak mau itu berlaku.
Kita berharap kepada Allah mudah-mudahan majlis ini adalah majlis yang mengeratkan hubungan kita dengan beliau sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan majlis ini adalah menyuburkan hubungan kita dengan beliau. Ingatan kita, perbuatan kita, tutur kata kita, hubungan spiritual kita dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga hal ini menjadi sebab hubungan kita kepada beliau nanti di akhirat ya rabbal alamin. اللهم اجعل هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعلنا ولا منا ولا حوالينا شقيا ولا محروما يا ارحم الراحمين. Ya Allah, kami semua adalah tetamu kepada Engkau, tetamu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, perhimpunan kami untuk Engkau dan menyebut Nabi yang Engkau kasihi. Ya Allah ya Rabbah, kami adalah kalau tetamu kepada orang-orang besar kami pasti dijamu selera dengan baik. Tapi kami adalah ingin mendapat jamuan daripada Engkau ya Rabbal Alamin. Jamuan pengampunan, jamuan maaf, jamuan agar supaya aib kami ditutup, jamuan agar supaya Engkau bimbing kami untuk istiqamah dalam kebaikan, supaya kami juga mesra hubungan dengan Engkau, mendekat kepada Engkau, melakukan apa yang Engkau perintah, menjauhkan apa yang Engkau larang. Ya Rabbal Alamin, banyak lagi yang kami inginkan dan kami minta kepada Engkau. Mudah-mudahan Engkau perkenan kami pada permintaan kami. Sesungguhnya Engkau yang maha mujib, yang maha mengabulkan doa, yang perintahkan kepada hamba untuk berdoa. Kami pun berdoa dan kami menunggu datangnya ijabah daripadamu ya Rabbal Alamin. Yang sakit di antara kita Engkau berikan sembuh ya Rabbal Alamin. Yang ada masalah di antara kita, angkatlah kesalahannya ya Arhamar Rahimin. Yang bermasalah dalam rumah tangganya, satukan hati mereka ya Rabbal Alamin. Yang ada masalah dalam hubungan tali silaturrahim, sambungkanlah mereka ya Rabbal Alamin. Yang ada keras hati, mudah-mudahan dilembutkan hatinya ya Rabbal Alamin. Ya Allah ya Rabbah, sucikanlah hati ini daripada selain mengingati kepada Engkau. Ya Arhamar Rahimin, khusyuk ketika beribadah, dekat kepada Engkau, dianugerahkan olehmu rasanya manisnya iman seperti mana Engkau berikan kepada orang-orang yang Engkau kasihi ya Rabbal Alamin. Dengan berkat Nabi Muhammad, dengan berkat Nabi yang Engkau kasihi, anugerahkan kepada kami kasih sayang daripadamu ya Rabbal Alamin. Bila Nabi berkata almar'u ma'man ahab, seorang akan bersama dengannya dikasihi, jadikanlah kami orang-orang mengasihi beliau dan bersama dengan beliau. Dan janganlah Engkau jauhkan kami daripada beliau ya Rabbal Alamin. Ya Allah, muliakanlah kedua mata ini untuk melihat beliau. Amin. Di dunia dan juga di akhirat ya Rabbal Alamin. Amin. Permintaan ini adalah besar, tapi Engkau lebih besar untuk memberikannya kepada kami ya Rabbal Alamin. Tiada hal yang susah bagimu, karena segala-galanya adalah Engkau yang maha berkuasa. Engkau bila berkehendak hanya dengan kun fayakun ya Rabbal Alamin. Dengan kun fayakunmu ya Allah, janganlah melihat kepada apa kami pada kapasiti yang kami ada, karena tak ada apa yang boleh dihargai daripada kami. Tapi kami melihat daripada sifat pemberianmu yang tak peduli, kalau ingin memberi akan diberi. Yang celaka boleh jadi bahagia, yang binasa akan diberikan keselamatan olehmu. Tak ada perkara yang susah bagi Engkau. Ini dunia, Engkau punya syurga, Engkau punya neraka, Engkau punya azab, Engkau punya rahmat pun juga Engkau punya. Wahai yang memiliki adab, jangan kau adab kami. Ya wahai yang memiliki rahmat, anugerahkan kepada kami. Wahai yang memiliki neraka, jauhkan kami daripada neraka. Wahai yang memiliki syurga, catatlah nama-nama kami dan keluarga kami, orang-orang kami sayang dalam golongan orang-orang ahli syurga.